Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, кхолларехь цуьнан хилла долу дика хӀуманаш, цуьнан дикаллаш а, цуьнан леларехь хилла йолу дикаллаш а, цуьнан дика хӀуманаш а дийцинчул тӀаьхьа, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа делла хилла долу муӀжизаташ дуьйцуш ву кхидӀа шайх Нуруддин. МуӀжиза бохург хӀун ду? МуӀжиза бохург иза вай кхетамехь вайна хууш долчуьнца, вайна девзаш долчуьнца хила йиш йоцуш, хила тарлуш доцуш, АллахӀа иштта хилуьйтуш долу хӀума ду иза. Вайга хаьттичи, вайна хаарехь, вайна довзарехь, вайна кхетамехь адамашна хила йиш йолуш, хила тарлуш хӀума дац иза. АллахӀа шен ницкъаца хилуьйтуш долу хӀума ду-кх иза. Необычный долу хӀума ду иза, хилуьйтуш долу. Кхечаьрга далуш доцуш. Масала, вай далийчи, хьуьлла бозбунчаллаш лелош хилла болчара шайн и дечигаш, гӀажмаш вахьтиссича, церах нахана цара текхаргаш ю моттийтина хилла Муса-пайхамарца уьш къовсалучу хенахь, Ӏалайхиссалам. Ткъа АллахӀа Мусага хьайн керара и гӀаж, и дечиг вахьтасса ахь аьлчи, АллахӀа и дечиган текхарг хилийтина, АллахӀа оцу дечигах текхарг хилийтина, и важарш ерриге дӀакхаллийтина цо цаьрга. Оцу Мусана вахьтесна йолчух важарш ерриге дӀакхаллийтина цо. АллахӀа. Иза тӀаккха и хӀума гичи, и важа и бозбунчалла лелош хилла болчу нахана хиъна иза шаьш динарг хӀун дара, эццахь хилларг хӀун дара, и санна долу хӀума адаме далур долуш хӀума доций хиъна царна. ХӀунда аьлча уьш шаьш ма бай и бозбунчалла, девзаш бу уьш, и лелош бу уьш. Иза адаме далур долуш долу хӀума доций хиъна царна, цундела аьлла цара: «Тхо тийши Мусана Делах», аьлла. Иман диллина цара, тешна уьш цигахь. Иштта и санна долу пайхамаршна луш долу, уьш пайхамарш хилар бакъдеш, тӀечӀагӀдеш, Дала луш долу цхьа тамашийна долу хӀуманаш ду уьш. Церан пайхамаралла бакъдуй хаийтуш, АллахӀа царна луш долу хӀуманаш ду уьш. Вайн Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад-пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала делла хилла долу дуккха а долчу муӀжизатех иштта цхьадолу муӀжизаташ дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, кхидӀа. وأما معجزاته صلى الله عليه وسلم. وأما معجزاته الدالة على حقية نبوته فكثيرة جدا. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла бакъ хилар гойтуш долу, цунна тешалла ларлуш долу и муӀжизаташ уьш дуккха а хилла ду. Дала дуккха а делла хилла ду цунна уьш. Цкъа, цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 хилла ца Ӏаш, вуно дукха хилла ду уьш. صنفت فيها المصنفات الكثيرة. Оцу муӀжизатех лаьцна уьш дуьйцуш Ӏелимнаха дуккха а яздина жайнаш хилла а ду. ХӀинца а долуш ду и жайнаш дуккха а. نذكر نبذة يسيرة جدا مما تواتر من معجزاته وثبت ثبوت القطع، صلى الله عليه وسلم. Вай, Дала мукъалахь, цхьа кӀеззиг долу, чӀогӀа кӀеззиг долу оцу муӀжизатех цхьадерг дуьйцур ду вай, хьалха-хьалха болчара, дуккха а болчара дуьйцуш, биттаватур, мутаватир долуш, дуьйцуш хьадеана долу, массарна а хууш девзаш долу, чӀогӀа гӀардевлла дуьйцуш долу, цхьадолу, иштта коьрта-коьрта долу, цхьа кӀеззиг дерш дуьйцур ду вай. И муӀжизаташ чӀогӀа дукха хилла ду Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ткъа вай дуьйцур дерш цхьа кӀеззиг дерш хир ду. Маситта шена юкъахь чулоцуш долуш, маситтаза хилларг чулоцуш долуш, коьрта-коьртаниг дуьйцур ду вай. فمن ذلك, иштта и санна долчарах, билггал дуй хууш, дуккха а болчу бусулба наха, дуккха а асхьабаша, тӀаккха шел тӀаьхьа богӀучаьрга дуккха а болчаьрга дуьйцуш, цара кхин а дуккха а болчаьрга дуьйцуш, иштта билггал вайна дуй хууш, хьадеана долчу оцу муӀжизатех ду дуьххьарлениг القرآن الكريم. Сийлахь долу Къуръан. Сийлахь долу Къуръанна вай кхетамца, вайна моьттучу кепара, вайна хууш долчуьнца, вайна девзаш долчуьнца, вай бохург ду, адамаш ду вай дуьйцург. Цхьана меттехь, цхьана заманахь, цхьанхьа дехаш долу и адамаш. Оцу адамашна хетачуьнца а, царна хуучуьнца а, царна девзачуьнца а далур доцуш, хила йиш йоцуш долу хӀума ду-кх и муӀжиза бохург. И Къуръан иштта хӀума хилла ду. Дала делла хилла долу Къуръан Мухьаммад-пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза муӀжиза хилла ду. Муха хилла ду иза муӀжиза аьлчи, ша шен хиларехь, хӀунда аьлча Делан дош ма дай иза. Делан дош ду, и Делан дош дуссучу хенахь, иштта доссийна ду иза, иза уггар доккха муӀжиза хир долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла бакъ хилара билгало а, тешалла а йолуш, иштта доссийна ду иза лекха волчу АллахӀа. ХӀунда аьлча и Къуръан санна дерг а, цуьнах тера долу цхьадерг мукъане а, цхьанне адамашка уггар чӀогӀа цӀена мотт хууш хилла бу бохуш болчу Ӏарбошка а тӀехь и санна дерг кхечаьрга цхьаннега а ала делла а дац, дийца делла а дац. АллахӀа тӀаккха оцу Къуръанаца кхайкхам хӀоттийна хилла бу царна, вызов хӀоттийна хилла ю царна. Къовсам хӀоттийна хилла бу оцу Ӏарбошка, нагахь санна аша хӀара Къуръан Делера дац бахахь, хӀара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша бакъ вац бахахь, и пайхамар вац бахахь, и Къуръан саннарг, цунна тӀедуссуш долу Къуръан саннарг дайша аша тӀаккха, и саннарг яздейша аша, и саннарг алайша аша. Алам лур дацара шуьга, дам лур дацара шуьга. Ала аша иза нагахь санна и бакъ вац аша бахахь. Цо и шегара деш ду аша бахахь. Цо иза поэт волуш лелош ду аша бахахь. Цо иза бозбунчалла лелош ду аша бахахь. И Къуръан саннарг мукъане шу, аша шу шаьш хьовса и саннарг да аьлла цаьрга Дала. الذي تحدى العرب أن يأتوا بمثله. И бохург ду иза. И Къуръан саннарг аша язде тӀаккха. Аша ала и саннарг, нагахь санна аша Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург бакъ дац бахахь, и пайхамар аша вац бахахь. И Къуръанна цуьнга догӀуш дерг и Делера дац бахахь. ثم تنازل معهم إلى عشر سور. ТӀаккха дуьххьара цкъа и Къуръан саннарг, и дерриге Къуръан да аьллачул тӀаьхьа, иза-м цара дан ма ца дина, я далур долуш дац иза. Делахь тоьшалла ду иза, къовсам бу иза Дала царна хӀоттош оцу керстанахана. ТӀаккха 10 сурат тӀе вахьбаьлла и къовсам, я и кхайкхам. Цхьа дерриге Къуръан-м ца даделира шуьга, и-м далур дацара шуьга, 10 сурат мукъане а цу юккъера. И санна долу иштта 10 сурат ала аша, язде аша, хӀоттаде аша, нагахь санна аша пайхамар бакъ вац бахахь аьлла. Иза а ца даделла, я далур дацара цаьрга. ТӀаккха тӀаьххьара: ثم إلى سورة واحدة منه. Цу юккъера уггар жиманиг цхьа сурат саннарг мукъане а алий, яздей, хӀоттадейша аша, нагахь санна шайна и Къуръан Делера дац аьлла а хетахь, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ волу пайхамар вац аьлла шайна хетахь. Кхо аятах хӀоттаделла ду-кх Суратул Кавсар. МаьӀнешца а, дешнашца а, чулацамца а, хӀоттамца а, мукъамца а, и санна а долуш цхьа сурат мукъане дайша аша, аьлла-кх цаьрга Дала. МаьӀнеца а, хӀоттамца а, мукъамца а, чулацамца а, дешнашца а, мотт цӀена хиларца а, и санна долу цхьа сурат мукъане ала аша, да аша аьлла Дала цаьрга. Къовсам хӀоттийна царна, и кхайкхам бина царна. قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла цу хьокъехь: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا. Нагахь санна шу шеконехь делахь, оха тхайн лайна тӀе доссийна долчух, хӀокху Къуръанах шу шеконехь делахь, нагахь санна аша иза Делера дац бахахь, и пайхамар бакъ волу пайхамар вац бахахь, فأتوا بسورة من مثله. Оцу Къуръан юкъара цхьана суратах тера дерг я цхьа сурат саннарг схьада аша, шайга далой хьовса шу. Алалой хьовса шу и санна дерг. وادعوا شهداءكم من دون الله. Шайн АллахӀ воцуш кхиболу тешаллаш кхайкха аша, шаьш деш долу хӀума бакъ хилар, нийса хилар. إن كنتم صادقين, нагахь санна шаьш бакълуьйш делахь. Нагахь санна аша и бохуш дерг бакъ делахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла бакъ дац, цо лелош дерг харц ду, иза Дала ваийтина вац, цуьнга делларг Делера дац, Къуръан Делера доьссина дац бохург аша бохург бакъ делахь, оцу Къуръан тӀера цхьа сурат санна долу сурат да аша, и саннарг хилийта хьовса шу, аьлла цаьрга АллахӀа. Оцу кепара Къуръан шен дешнашца, шен мукъамца, шен маьӀница, ша шен хиларца, шен хӀоттамца, массо а кепара шен мотт цӀена хиларца, массо а кепара ша саннарг адамо кхин хилийта йиш йоцуш, адамера хила йиш йоцуш долу, иштта хӀоттам болуш, иштта мотт болуш, иштта маьӀна долуш ду и сийлахь долу Къуръан, иштта доссийна а ду иза АллахӀа. АллахӀан дош а ду иза, АллахӀера схьадаьлла, АллахӀа аьлла, АллахӀан дешнаш ду иза, АллахӀан къамел ду иза, иштта оцу кепара долуш АллахӀа доссийна хилла а ду иза пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хилла ду иза уггар доккха муӀжиза. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла бакъ хилар тешалла деш АллахӀа цунна делла хилла долу. ШолгӀаниг: انشقاق القمر له بمكة حتى صار فرقتين. ШолгӀаниг хӀун ду? Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь волуш, хьо пайхамар хилар тешалла ло тхуна аьлчи, и бутт бекъабалийта тхуна аьлчи, Дала цунна къаьсттина Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лаамна Цо Деле дехарна, бутт, вайна стигалахь гуш болу бутт, царна ган а гуш, Маккахь болчу нахана ган а гуш, шина декъе бекъабалийтина хилла. Оцу адамийн кхетамехь, цу нехан кхетамехь хьан хила йиш йолуш хӀума дац иза, адамо, хӀоккхахь дуьнен тӀехь долчу адамо дӀогахь гуш болу бутт муха бекъабалийтур бу? Цуьнан ницкъах хӀума дац иза, адаман ницкъах хӀума дац иза. Хьо бакъ пайхамар велахь, хьайга делларг ахь Делера ду а бахахь, билгало ло тхуна, тешалла ло тхуна. И бутт шина декъе бекъабалийта аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа а дина, Деле деха а дехна, Дала и бутт шина декъе бекъабалийтина хилла, ши дакъа хилийтина хилла цунах. Къала Аллаху ТаӀала, лекха волчу АллахӀа аьлла шен Къуръан тӀехь цунах лаьцна, оцу хьокъах лаьцна: «Икътарабатис-саӀату ва ншаккъал къамар». Къемат де хӀоттар сахьт, къемат де хӀоттар хан, ша и къемат де герга деана иза, бутт а шина декъе бекъабелла. Бутт а бекъабелла. «Ва ин ярав аятан юӀриду». Ткъа оцу керста нахана, хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ца веш болчарна, царна цхьа билгало гича, царна цхьа аят гича, аят боху кхузахь билгало бохург ду. Дала царна цхьа билгало гайтичи, шайна цхьа билгало гичи, юӀриду, бух боьрзу уьш, бух кхета уьш. И билгало шайна гайтичи а Дала, и гичи а, тӀе ца лоцуш, иза къобал ца еш, бух боьрзу уьш, бух бовлу уьш, бух кхета уьш. «Ва якъулу сихьрун мустамир». ЧӀогӀа долу бозбуунчалла ду олу цара иза. ЧӀогӀа дина долу бозбуунчалла ду олу цара иза. Билггал йолу, бакъ йолу билгало шайна гайтичи а, бозбуунчалла хила йиш йоцуш йолу билгало шайна гайтичи а, ма чӀогӀа бозбуунчалла ду иза олий, и билгало къобал ца йой, и тӀе а ца лоций, бух боьрзу уьш оцу билгалонах, бух бовлу уьш. وتواترت الأحاديث أن ذلك كان بمكة للنبي صلى الله عليه وسلم. Хьадисашкахь дуккха а, дуккха а дуьйцуш дийцина долчу хьадисашкахь деана ду, и бутт бекъабелла бохуш дерг дуй, АллахӀа хӀокху Къуръан тӀехь хьахийна дерг, иза Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь, иштта цара и дехча хенахь Дала цунна хилийтина дара аьлла, цуьнан маьӀна дечу хенахь иштта деана ду иза. КхоалгӀа долу билгало я кхоалгӀа долу муӀжиза иза таксиру тӀаӀамил къалили, кӀеззиг хила долу даар, Дала цунна дукха дина хилла хилар ду. Цхьана кедахь, цхьана пхьегӀанчохь, цхьана хӀуманчохь вахьадиллина долу даар, эзарнашкахь, бӀеннашкахь долчу эскарна тоьар доцуш ма ду, цхьана пхьегӀанчохь я цхьана боганчохь, цхьана хӀуманчохь долу даар муха хир ду иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и даар хьалха дилличи, иза массарна а царна тоьуш хилла, сов долуш хилла иза, бух дуьсуш хилла иза. Оцу пхьегӀанчохь, оцу чохь дерг меттах долуш доцуш, жимлуш доцуш, массара хьаоьцуш хилла цу чуьра. Массарна а тоьуш хилла иза, массо а бузуш хилла уьш цунах, оцу пхьегӀанчохь дерг ша ма-дарра дуьсуш хилла. Иза Дала цунна делла хила долу муӀжиза ду. حتى أطعم منه الخلق الكثير. И кӀеззиг хила долу даар ду иза, и кӀеззиг хила долу даарна цо дуккха а, дуккха а долчу адамашна луш хилла цо иза. وهو متواتر في وقائع كثيرة. И кӀеззиг хила долу даар дуккха а адамашна даъал и совдоккхуш хилла хилар Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуккха а хьолехь цкъа хилла ца Ӏаш, шолгӀа хилла ца Ӏаш, масийтта меттехь, дуккха а меттигашкахь, дуккхаза а нисделла ду иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза иштта нисделла хилла хилар, дуккха а болчара, дуккха а болчаьрга схьа а дуьйцуш, иштта вайга хьакхаччалц схьадеана а ду иза. منها إطعام جيش الخندق كلهم من سخلة والطعام بحاله. Буьхьиг олу-кх вай. Буьхьиг хӀун ю? Газана кӀорни ю-кх иза, жима газа ю иза. Эцу газана буьхьиг санна йолчу жимачу газанах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, луш хилла долу и даар Хандакъехь тӀом болчу хенахь, дерриге а эскарна даар делла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге а эскарна тоъал оцу цхьана газанах схьадолуш долу и даар, жимачу буьхьигах, жимо газа хилла, йоккха газа а ца хилла иза. И кечдина долу и даар, кӀеззиг бен хилла доцуш долу, и кечдина хилла долу и даар ша ма-дарра диса а дисина иза. Цу тӀера наха хьаоьцуш, нахана дӀасадоькъуш хилла иза, тӀебогӀу богӀучарна даийта дӀасалуш хилла иза. Оцу пхьегӀан чуьра и кечдина долчу оцу яй чуьра и хьаоьцучу хенахь, иза ша ма-дарра дуьсуш хилла иза. Эшалуш ца хилла иза, жимлуш ца хилла иза. Вай кхетаме диллича, вайна хуучуьнга диллича, ахь цхьа даар цхьана хӀуманна чуьра, пхьегӀан чуьра хьаэцча, жимдала ма деза, чекхдала деза иза, дезий? Цхьана яй чохь дерг бӀеннашкахь болчу нахана тоийла а ма дац иза, даъал дац и. Делахь Дала цунна И бутт бекъабалийтаре терра, хӀинца тӀаьхьа вай дуьйцур долу кхидолу хӀуманаш санна, Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза пайхамар хиларра билгало хӀоттийна, иштта шен ницкъаца хилийтуш долчу хӀуманех цхьа хӀума хилла иза. ДоьалгӀаниг: نبع الماء من بين أصابعه الشريفة، صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь долчу пӀелгаш юкъара хи далар ду доьалгӀа дерг, йоьалгӀа йолу билгало, доьалгӀа долу муӀжизат. فشرب العسكر كلهم وهم عطاش. Иштта цхьана тӀамехь уьш болуш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан эскар а, асхьабаш а цхьана тӀамехь болуша, уьш чӀогӀа, وهم عطاش, уьш чӀогӀа хьагбелла а болуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мала хи кӀезиг бен доцуш уьш бисинчу хенахь, и хи чу доьттина йолу пхьегӀа схьа а яийтина, шен ши куьг оцу пхьегӀан чу диллина хилла, оцуьнан пӀелгаш юкъара, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш юкъара оцу пхьегӀан чу хи долуш хилла. Чуьра хьаоьций малуьйтуш хилла оцу эскарна. Хьаоьцуш хилла, хьаоьцуш хилла, хьаоьцуш хилла. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш юкъара и хи оцу пхьегӀан чу хьа а долий, и пхьегӀан чохь долу и хи ша ма-дарра дуьсуш хилла. Чуьра хьаэцча а тӀехь. Дала цунна иштта и яа хӀума сов ялийтаре терра, цуьнан беркатаца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш юкъара иштта хи далийтина хилла цунна. Оцу дерриге эскаро мала а мелла иза, وتوضؤوا كلهم, цара массара ламаз а эцна цуьнца, оцу хица, оцу пхьегӀан чуьра, оцу жимачу цхьана пхьегӀан чуьра. كل ذلك من قدح صغير. И массо а хӀума оцу дерриге эскаро и хи маларрай, шайн хьогалла дӀаяллалц. Цара цуьнах массара а ламаз эцаррай, цхьана жимачу пхьегӀан чуьра, цхьана жимачу яй чуьра а хилла иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чу куьг диллина, оцуьнан шина куьйга пӀелгаш юкъара арадолуш хилла и хи. ووقائع ذلك كثيرة متواترة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш юкъара, цуьнан сийлахь пӀелгаш юкъара иштта и хи далар, молуш долу хи и Дала сов даккхарра, иза цхьана меттехь хилла ца Ӏаш, дуккха а меттигашкахь хилла а ду, дуккха а дийцарца дийцина а ду иза. Цкъа хилла ца Ӏаш, дукха меттигашкахь хилла а ду иза. ПхоьалгӀа билгало я пхоьалгӀа муӀжиза хӀун ю? الإسراء والمعراج. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна Маккара Ал-Акъса олуш долчу маьждиге вигар. Буьйсанна. Цхьана буьйсанна хилла хӀума ду иза. Цигара гӀаш некъ беш хилча, цу хенахь, цу заманахь, ваха везачу адам ша ара а даьлла даха дезча, беттанашкахь белахь некъ бан безаш йолу меттиг хилла ю иза. КӀирнашкахь, беттанашкахь ца хиллехь, кӀирнашкахь некъ бан безаш меттиг хилла ю иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу цхьана буьйсанна и буракъ яийтина Аллахьа Маккара цкъа Къудсе вигина иза, тӀаккха оцу Къудсера стигланашка хьалавигина иза. Иза цунна Дала делла хилла долу и муӀжиза хилла ду иза. МуӀжиза муха хилла ду иза аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьавеанчул тӀаьхьа, ша цигара юхавеанчул тӀаьхьа, шолгӀачу дийнахь дийцина. Ша иштта цига а вигира, ша стигала хьала а ваьккхира, ша Аллахьаца къамел дира, шена ялсамане гайтира, шена жоьжахате гайтира, шена пайхамарш гира, шена кхин а хилира, шена важа хилира, шена ламаз парз дина, хӀинца ламаз тӀе а дожийра вайн бохуш, иштта и хӀума дийцинчул тӀаьхьа, и цунна кхечу кепара ган йиш йоцуш долу хӀуманаш дийцина цо цаьрга. Вуьшта кхечу кепара цунна ваха ца вахча, ша ган йиш йоцуш долу хӀуманаш дийцина цо цаьрга. Уьш дийцаррай, тӀаккха Дала иза оцу кепара цига вигаррай, цунна и хӀуманаш гаррай, цунна и хӀуманаш хааррай, иза пайхамаршца вистхиларрай, иза муӀжиза хилла ду цунна. Вуьшта вай кхетаме я цу хенахь лерчу нехан кхетаме дилличи, тахана ма вахалур ву сихонца цхьана 2 сахьтехь Маккара Къудсе вахалур ву кеманца тахана. Цу заманахь и хӀума хилла дац. Амма стигланашка хьала ма валалур вац тахана а. Космонавташ мел гена бахбелчи а мича балха вайна хууш ду-кх. ВорхӀалгӀачу стигланаш тӀех волуша, Аллахьан герга йолчу лакхалле хьала ма валалур вац цхьа а. والإسراء مذكور في القرآن صراحة. И буьйсанна иза Маккара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къудсе вигарра иза Къуръан тӀехь ша ма-дарра хьахийна ду. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى аьлла. Сийлахь цӀена ву Аллахь, шен лай буьйсанна Маккахь долчу маьждигера Акъса олуш долчу маьждиге вигина верг аьлла. Иштта ша ма-дарра хьахийна ду иза, и буьйсанна и вигар. والمعراج إشارة. Къуръан тӀехь и стигала хьалаваккхарра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ишарца хьахийна ду, ишарца хьахийна ду. Прямой хьахийна дац иза, косвенно хьахийна ду иза. Ишар бохург и маьӀна ду цуьнан. في مطلع سورة النجم, Суратун Наджм дӀадолалучохь ду иза дерриге хьахийна, дуьйцуш. وتواتر ذلك في الحديث. Хьадисехь дуккха а болчара, дуккха а болчаьрга схьа а луш, иштта дуьйцуш схьадеана а ду иза, мутаватир долчу кепара. ЯлхалгӀа билгало, ялхалгӀа муӀжиза хӀун ю? أنه صلى الله عليه وسلم أخبر بالغيوب. Къайлаха долу хӀуманаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хилла хилар, иза муӀжиза ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан пайхамаралла бакъ хилла хилар билгалонех цхьа билгало ю иза. Къайлаха долу хӀуманаш. Къайлаха долу хӀуманаш бохург хӀун ду? Дуьххьара дӀа адамна гуш доцуш долу хӀума къайлаха долу хӀума ду-кх, дуй? Масала, тахана вай цхьана чохь Ӏаш хилчи, го баьккхина вайн пенаш хилчи, цхьанне кепара гуш, арахь дерг кор доцуш, цхьанхьа малх чу кхетийла а, я арахь дерг хӀун ду хаийла а йоцуш, го баьккхина пен хилчи, вайна оцу арахь хӀара а, хӀара а, хӀара а хӀума хуьлуш ду аьлла, хуьлуш долу хӀума хуийла ма яц вайна. Гуш ца хилча вайна иза. И ду-кх и къайлаха долу хӀума бохург, хьуна гуш доцуш долу хӀума дуй, хир долу хӀума дуй, яхана йолчу хенахь хилларг ду иза, дӀаяхана йолчу хенахь, дӀаяханчу заманахь хилларг ду иза, хӀинца карахь йолчу хенахь хуьлуш дерг хаар ду иза, тӀейогӀу йолчу хенахь хир дерг хаар ду иза. И цунах къайлаха дерг олу. И къайлаха дерг пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа хаийтина хилла ду. Иза пайхамар хилар билгало йина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бакъ пайхамар хиларна билгало йина. فكان كما قال. Цо олуш хилла долу хӀума, тӀейогӀу йолчу заманахь цо иштта а хир ду, хӀара а хир ду, важа а хир ду аьлла, цо цхьа хӀума олуш хилчи, цо ма-аллара хила а хилла иза, хуьлуш хилла иза. ووقائع ذلك كثيرة جدا. И санна долу хӀуманаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀара а хир ду, иштта а хир ду, вуьшта а хир ду аьлла хилла долу хӀуманаш, и уьш хуьлуш хилла хилар, цо иштта дийцина хилар, иза чӀогӀа дукха ду и. Оцу кепара нисделла долу хӀуманаш, оцу кепара хилла долу хӀуманаш. Церах ду масал вай далийча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла хилла долу: «تقتل عمارا الفئة الباغية», аьлла долу хьадис. Дозанал тӀехъяьлла хилла йолчу тобано вуьйр ву Ӏаммар аьлла. Цуьнга шега аьлла хилла а ду иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И Ӏаммар иштта валар нисделла хилла а ду оцу асхьабашна юкъахь тӀом хиллачу хенахь, Ӏелийнай, МуӀавийнай юкъахь церан тӀом хиллачу хенахь, хӀара Ӏаммар Ӏелица хилла, Дела реза хуьлда царна массарна а, и Ӏаммар оцу вукхара вер нисделла а ду иштта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. «وأن عثمان تصيبه بلوى وله الجنة». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хир ду аьлла дийца а дийцина, иштта хиллачерах ду, Ӏусманна тӀе бала а хӀуттур бу, цунна ялсамане а ю аьлла, цо аьлла дерг. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун хилла иза? Ӏусманна тӀе бала хӀуттур бу бохуш дерг хӀун хилла? Ӏусман вуьйр хилар. Цхьана наха дуьхьал а бевлла, цунна эладитанаш а кхоллина, питана а кегийна, Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, вуьйр хилар и хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг. Дийцинарг, цунна и хирг хилар. И цунна иштта хир ду, и ялсаманехь хир ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамане хир ю цунна аьлла цо. «وأن الحسن بن علي رضي الله عنهما سيد يصلح الله به بين فئتين عظيمتين من المسلمين». Хьасанах лаьцна аьлла цо, Ӏели кӀант Хьасан ву, Дела реза хуьлда цаьршинна шинненна а, цуьнах лаьцна аьлла цо, иза эла ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀ кӀант ву иза. Иза эла ву аьлла цо, бусулба йоккха шина тобанна юкъахь Дала цуьнгахула барт бийр бу аьлла цо. И бохург муха хилла? Цо ма-аллара хила а хилла ма боху вай и дерриге. Муха хилла иза аьлчи, МуӀавиян юкъахь, Ӏелин юкъахь и къовсам хиллачул тӀаьхьа, Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, вийначул тӀаьхьа, иза веллачул тӀаьхьа, Хьасане кхаьчча и Ӏелигахь хилла долу паччахьалла. Хьасанна байӀат йина хилла оцу Ӏелица хилла болчу наха. Ши тоба ю-кх и шиъ тӀаккха. ХӀетталц шозза-кхозза тӀом бар нисделла царна юкъахь, доккха питана а хилла царна юкъахь. ХӀара йоккха ши тоба ю бусулба нахана юкъера. Оцу Хьасанца Дала барт бийр бу оцу йоккха бусулбанех шина тобанна юкъахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и МуӀавияца Хьасан цхьаьна кхетчи, церан къамел хилчи, церан вистхилар хилчи, Хьасана шегахь долу, шена дина долу байӀат, шена оцу бусулба наха шеца бина болу барт, иза шена тӀера вахьа а биллина, и декхарийла, и жоьпалла шена тӀера вахьа а диллина, и паччахьалла шена тӀера дӀа а даьккхина, и дерриге МуӀавияга дӀа а дерзийна, и бахьана долуш оцу бусулба шина тобанна юкъахь барт хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ала ма-аллара ша дийна волчу хенахь, масийтта шо даьллачул тӀаьхьа, и веллачул тӀаьхьа, цо ма-аллара иштта хила а хилла иза. «وإذا هلك كسرى فلا كسرى بعده», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и санна долчу хӀуманех лаьцна. ДӀо Перси, Фариси болчу церан паччахь Кисра велча, цул тӀаьхьа кхин цхьа а Кисра хир вац аьлла цо. Цкъа церан и хӀинца волуш волу паччахь дӀаволий, кхин цул тӀаьхьа церан и паччахь хир волуш хьал хир дац церан аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإذا هلك قيصر فلا قيصر بعده», римский хилла йолчу оцу империй, церан и паччахь веллачул тӀаьхьа кхин паччахь хир вац церан аьлла цо, кхин император хир вац церан аьлла. «والذي نفسي بيده», сайн са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас аьлла, Делаца дуй биъна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши дош аьллачул тӀаьхьа. «لتنفقن كنوزهما في سبيل الله». Цаьршинна, оцу шина паччахь, хӀокхахь йолчу хӀокху пачхьалкхена я цхьа импери ю иза, Персидский импери. ДӀогахь йолчу, цул йоккха йолчу пачхьалкхе я паччахье я Римский импери ю иза. Цаьршинна хазнаш, цаьршинна даьхни, оцу пачхьалкхена дерриге ши даьхни, шина пачхьалкхена дерриге даьхни АллахӀан новкъахь дӀахьажор долуш ма ду аьлла, дуй биъна цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо ма-аллара хила а хилла иза иштта. Цхьаъ сихо хилла, Персий импери сихо йоьхна, тахана Ӏуьйранна шайх Нуруддин ма-аллара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат дахьийтина хилла-кх оцу Кисра волчу, бусалба дине и ор доьхуш. Цо и кехат хьаэцна, шега и кхаьччул тӀаьхьа этӀийна цо иза. ТӀаккха и хӀума шена хиъча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина хилла. Сахьихь ал-Бухари тӀехь догӀуш дара-кх и хьадис. ДоӀа дина хилла цо, цуьнан пачхьалкхе этӀае ахь аьлла, йохае ахь аьлла. Оцо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даийтина хилла долу, Деле кхойкхуш цо даийтина хилла долу кехат кхин лерам ца беш. Вовшашна юкъахь лерам, цхьа хӀоттаделла долу хьал ма хилла вовшашна тӀебахуьйтуш болчу нахана юкъахь, иштта кхин цхьанне кепара цо лерам ца беш, и кехат цо этӀийна, датӀийна, иштта дӀакхоссарна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа дина, цундела дукха хан ялале хилла йолчу оцу пачхьалкхашна юкъахь уггар хьалхавехнарг и Фариси пачхьалкх хилла, и паччахь хилла. Ткъа римский пачхьалкх, Руми пачхьалкх, иза дуккха а, дуккха а Ӏийна цул тӀаьхьа. Важа дӀаяьллачул тӀаьхьа дуккха а бӀешерашкахь йолчу хенахь Ӏийна иза. وغير ذلك كثير جدا. ХӀинца цо хьахийна долу и цхьадолу масалш доцург, кхидолу дуккха а, дуккха а хӀума ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хир долуш ду аьлла, цо ма-аллара, хилла хилар гуш. Седарчашка хьоьжуш, седарчашка цхьа хӀума дуьйцуш волу стаг ма ца хилла иза. Цо аьлларг, цо хир ду аьлларг дерриге хӀума ша ма-дарра, дехьа а ца таьӀаш, сехьа а ца таьӀаш, ша ма-дарра хуьлуш хилла, иза АллахӀа цунна ца хаийтича хуийла а йоцуш, и санна долу хӀуманаш. Ткъа АллахӀа Къуръан тӀехь ша ма-аллара, и къайлаха долу хӀума АллахӀана цхьанна бен ца хаьа, шена лууш болчу шен лайшна, шен пайхамаршна шена луург хаийта цо. Дерриге массо а хӀума хаийтуш бохург дац, шена луург хаийта цо царна, ша хаьржина болчу шен лайшна, пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам. ВорхӀалгӀа билгало, ворхӀалгӀа муӀжиза дуьйцу шайх Нуруддина: حنين الجذع شوقا إليه صلى الله عليه وسلم. Сагатделла, шен сагатдаларна хурман дитт пайхамаре, пайхамарна сагатделла аьзнаш деш, халахетар доьлхуш санна аьзнаш деш хилла, дина хилла. Асхьабашна, хевшина Ӏаш болчу асхьабашна хаза а хезаш иза. И бохург хӀун ду, и муха хилла аьлчи: وكان يخطب على جذع شجرة. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен маьждиг чохь ша дуьххьара йолчу хенахь, хутӀба дечу хенахь, оцу дитта тӀе цхьа жимо иштта хен белахь, и хилла иза дӀахӀоттийна. Цу тӀе а волий, цу тӀе дӀа а хӀуттий, хутӀба деш хилла дуьххьара. Адамаш ша гайта иштта лекха хӀуманна тӀе хьалавалар суннат ма ду и хутӀба деш верг. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цу тӀе а волий, цу тӀе дӀа а хӀуттий, хутӀба деш хилла. فصنع له المنبر. ТӀаккха цунна минбар йина тӀе хьалавала, хутӀба дан. فرقيه ليخطب عليه. И минбар йинчул тӀаьхьа, дуьххьара и минбар яийна, и минбар тӀехь, оцу тӀехь и шен хутӀба дан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀе хьалаваьлчи, فحن الجذع إليه. И минбар яле хьалха шена тӀе а хӀоьттина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀехь хутӀба деш хилла йолу и дечко халахетта цхьа эмкал йоьлхуш санна аьлла цигахь Ӏелам наха цуьнан маьӀна дечу хенахь оцу хьадиса, Тхан эмкал йоьлхуш, эмкало деш хилла долу санна аьзнаш даьхна, аьзнаш даха долийна оцу дечко. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатделла. И шена тӀера дӀа а ваьлла, оцу минбарна тӀе ваьлла, сагатделла. وسمع الناس صوت الجذع بذلك. Оцу чохь хилла болчу адамашна, асхьабашна оцу дечко деш хилла долу и аха хаза а хезна царна. И аз хаза а хезна царна. فنزل إليه النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар оцу минбар тӀера вахьа а воьссина, цунна тӀе веана, Делера салават-салам хуьлда цунна, وضمه, схьа а лаьцна мардоьллина цо иза тӀаккха. И дечка марйоьллина цо, فسكن, тӀаккха дӀатийна иза эццахь. Чохь са долу хӀума яц иза, делахь Дала Къуръан тӀехь ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь ма-дийццара, дуьнен тӀехь йолу массо а хӀума АллахӀана тасбихь деш ю, жима тӀехь вай дуьйцур ма-дарра. Иштта оцу кепара Дала муӀжиза дина, Дала и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар хиларра билгало хӀоттийна, вайн меттачу кепара хуьлийла долуш хӀума дац иза, хила йиш йолуш хӀума дац иза, и пайхамаралли, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла бакъ хиларна билгало хӀоттийна, оцу дечкийн аха дайтина хилла. Цуьнга пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатдаларна. БархӀалгӀаниг تسبيح الحصى بيديه صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, керахь шина куьйгахь хилла болчу тӀулго я тӀулгаша тасбихь деш хилла хилар, иштта и билгало хилла нахана, адамашна хаза а хезаш. وسمع الحاضرون ذلك. Цу меттехь хилла болчарна хаза а хезаш, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгахь хилла долчу оцу кегийчу тӀулгаша тасбихь деш хилла, СубхьаналлахӀ олуш, СубхьаналлахӀ олуш, СубхьаналлахӀ олуш, АллахӀ массо а кхачамбацарех цӀена хиларца иза цӀанвеш, хестош хилла цара, адамашна хаза а хезаш. ТӀулго тасбихь деш хилла иза. Дала-м Къуръан тӀехь боху, дитт дерг, тӀулг берг, массо а хӀума дерг а ша хестош шена тасбихь деш ду боху. Делахь адамашна хезаш дац-кх иза. Тахана адаман хазийла йиш йолуш, адаман хаийла йиш йолуш хӀума дац-кх и тӀулго тасбихь дар, дитто тасбихь дар. Дала Къуръан тӀехь бохуш хилча, цо бохучух теша ма теша вай-м. Делахь вайна хаза йиш йолуш хӀума дац иза. АллахӀа цунна, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь дерг бакъ хилар, иза АллахӀа ваийтина пайхамар хиларна билгало йина, тоьшалла дина, оцу тӀулго деш хилла долу и тасбихь нахана хазийтина. Адамашна хазийтина иза. ИссалгӀа дерг: أطعم صلى الله عليه وسلم السم في ذراع شاة. Цхьана уьстагӀа кхехкайначул тӀаьхьа и баабелла хилла болчу уьстагӀа юкъе, уьстагӀа тӀа дуй, оцу тӀа юкъе дӀовш а диллина, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и уьстагӀ тӀа делла хилла, дӀовш тоьхна долу, дӀовш диллина долу юкъе. ومعه بعض أصحابه, важа бисина болу уьстагӀа цуьнца цхьаьна хилла болчу асхьабашна белла хилла, иштта юкъе дӀовш диллина. Делахь хӀокху пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла хилла долчу оцу тӀа юкъе оцу зудчо, цхьа жуьгтийн зуда хилла иза. Цо дуккха а дӀовш диллина хилла, кхечу уьстагӀчул а дукха. ХӀунда аьлча и пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша луш юй хууш, цунна и дала ялуш юй хууш. فمات من أكله لحينه. И уьстагӀ пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна биъна хилларш, и баа ма биънехь сиха белла и биъна хилларш. Цуьнан гонахь хилла болу, цуьнца хилла болчу нахах. وعاش هو صلى الله عليه وسلم أربع سنين. И биъначул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин а диъ шарахь ваьхна, вала ца леш. ХӀокху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, делла хилла долчу жижиг юкъе диллина долу дӀовш дуккха а дукха хиллашехь оцу вукху уьстагӀ чохь хиллачул а. Ткъа и важа уьстагӀ биънарш, и баа ма биънехь белла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа кхин а диъ шарахь ваьхна. Иза а и пайхамар хилар, иза Дала ларвина хилла хилар, Дала ша Къуръан тӀехь ма-аллара, ша ларвийр ву хьо нахах аьлла хилла-кх цуьнга. Иштта и Дала ларвина хилла хилар, цуьнан билгало хилла иза: وأخبره ذراع الشاة المسمومة أنه مسموم. И кхаьллича пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀа дуй, оцу уьстагӀ тӀано пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дистхилла, хаам бина: со дӀовше ду хьуна, дӀовш ду хьуна суна чохь аьлла. Хаийтина а хилла цо, тӀано ша дистхилла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта деана а ду иза хьадисехь. ХӀокху тӀано соьга хӀинццехь элира ша дӀовше хилар, шена чохь дӀовш хилар аьлла. ТӀаккха и зуда схьа а кхайкхина, и цо дина хилар билгалдаьккхина, иза билгал хилар, цо ша дина хилар, цо юха и тӀе а лаьцна, и къера а хилла, иштта хӀума хилла хилла цигахь. Иза Дала цунна делла хилла долчу оцу билгалонех, муӀжизатех хилла ду. ИтталгӀаниг: زويت له صلى الله عليه وسلم الأرض، أي طويت وجمعت. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дуьне гулдина, жимдина, иштта гулдина гайтина хилла. Вай хӀинца хӀоккхахь Ӏаш хилчи, цхьа 10-20 километр дехьа дерг ган ма ца го вайна. КхидӀа долу дуьне ган ма ца го. ХӀокху дуьнен тӀера вай арадевлча, космосе девлча, тӀаккха го дуьне. Оцу дуьненан иштта цхьа агӀо го-кх, иштта оцу кепара пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен тӀехь воллушехь, дуьне гулдина, жимдина, иштта горгадина гайтина хилла. فأري مشارقها ومغاربها. Малхбузенаш гина цунна оцу дуьненан, малхбаленаш гина цунна. Малхбаленаш, малхбузенаш, и агӀонаш гина пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Шаьш ма-ярра иштта хьагина цунна дуьненан. قال, тӀаккха пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: وسيبلغ ملك أمتي ما زوي لي منها. Шена Дала иштта и горгадина, жимдина гайтина хилар цо аьллачул тӀаьхьа, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: сан умматан паччахьалла, сан уммато хӀокху лаьтта тӀехь дола дар суна и гайтина долчу массо а метте кхочур долуш ду аьлла. Иштта цо ма-аллара хила а хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара хила а хилла иза. Цхьана йистера вукху йисте кхаччалц оцу кӀеззиг йолчу хенахь бусулба дин даьржина, дӀасадаьржина, бусулба дин пачхьалкх хилла, бусулба дин, бусулба наха лелош долуш йоккха пачхьалкх хилла, йоккха меттиг хилла бусулба нехан керахь. فبلغ ملكهم من أول المشرق في السند إلى آخر المغرب في الأندلس. ДӀо Синд олуш йолчу меттера схьа, Инди йолчу юкъахь йолу, дехьа йолчу оцу меттера схьа, дӀо Андалуси йисте кхаччалц, малхбалера малхбузен кхаччалц йолчу юкъахь, ерриге оцу метте бусулба дин оцу кӀеззиг йолчу хенахь кхаьчна а хилла. ولم يتسعوا في الشمال والجنوب مثل اتساعهم شرقا وغربا. Малхбаленаш, малхбузенаш гайтира шена аьлла хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И шена гайтина долчче бусулба дин кхочур ду аьлла а хилла цо. Оцу меттигаш кхача а кхаьчна, и ерриге оцу юкъахь йолу пачхьалкх иштта шораллехь йиллича, иза кхаьчна а хилла иза, къилбасе дехьа а, къилбехьа а йолчу юкъахь, дахаллехьа вай иштта хьовсича кхаьчна а ца хилла иза, оцу меттехь иштта даьржина а ца хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина йолччул кхача а кхаьчна, цо ма-аллара хила а хилла иза тӀаккха. ТӀаьххьара долу муӀжизат 11-гӀаниг дуьйцу шайх Нуруддина: أخلاقه الحميدة وشمائله المجيدة، صلى الله عليه وسلم. Цуьнан хастаме долу гӀиллакхаш, цуьнан хастаме долу гӀиллакхаш, цуьнца хилла долу, сийлахь долу цуьнан дикаллаш а, ерриге а уьш муӀжиза лоруш ю цуьнан. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар, цуьнан пайхамаралла бакъ хилара билгалонаш лоруш хилла ю. التي سبق أن أشرنا إليها, вай жимма хьалха йийцина йолу и цуьнан дикаллаш, цуьнан оццул хилла долу и гӀиллакхаш, уьш дерриге а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилара билгалонех лоруш ю уьш, فإنها من أعظم المعجزات. Иштта йолчу билгалонех леррина ца Ӏаш, уьш уггар яккхий йолчу билгалонех лоруш ю уьш. ХӀунда аьлча хӀетахь вай ма-дийццара, хуьлийла а, хилла а я хир долуш доцу дела, цхьана адамехь оцу кепара долу хӀума дуьххьара дуьйна дӀа, и дуьне, и адам дуьнен чу даьллачу хенахь дуьйна дӀа, даллалц йолчу юкъахь, уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь, уггар кхачаме долчу кепара, и дерриге долу и дика хӀуманаш цуьнца хилар. Цкъа а талха а ца телхаш, цкъа а гал ца долуш. Хилла а дац, я хир дац, я хир долуш дац и санна долу хӀума цхьанний кхечу адамехь. Ткъа иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар, цуьнгахь долу пайхамаралла а бакъ хилар гойтуш Дала цунна делла хилла долу муӀжизатех цхьа муӀжиза ду иза. Кхузахь и муӀжизаташ дийцар чекхдолу, кхидӀа шайх Нуруддин дуьйцур дерг Дала къаьсттина цунна а, цуьнан умматана а делла хилла долу хӀуманаш ду. Кхечарна юкъахь къастийна, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина шена а, тӀаккха цуьнан умматана цхьаьна а делла хилла долу хӀуманаш дуьйцур ду. И къастош кхечу адамашна юкъахь Дала царна делла хилла долу хӀуманаш дуьйцур ду цо.